Cześć, witam Was w kolejnej części remontu przyczepki na kanale Projekt na Piątkę. Ja w dalszym ciągu zajmuję się tapicerowaniem przyczepki. Pogoda też w dalszym ciągu jest fatalna. Leje, wieje, naprawdę na zewnątrz jest mega niefajnie. Tym bardziej jak na tą porę roku. Ale nie ma tego złego. Myślę, że to jest idealny czas do wykorzystania właśnie na dłubanie w przyczepce. Także ja działam. Mam nadzieję, że uda mi się tą przyczepkę jeszcze na ten sezon doprowadzić do użytku. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, mam już położoną tapicerkę na tej i tutaj na tej ścianie. Powiem Wam, że bardzo mi się ona podoba. W świetle dziennym wygląda jeszcze fajniej. Troszeczkę minimalnie widać te załamania folii z termoizolacji, natomiast one są naprawdę bardzo mało widoczne. Z tego co widzę chyba na kamerze są one bardziej widoczne niż na żywo. Natomiast rozmawiałem z moim komitetem akceptacyjnym do spraw wizualnych, czyli z moją kochaną żoną. No i powiedziała, że kategorycznie nie podobają jej się tutaj w tej przyczepce pikowania, które jestem pewien idealnie przykryłyby te zagięcia folii aluminiowej. No ale usłyszałem nie, więc zostanie tak jak jest. Żona stwierdziła, że ten materiał jej się bardzo podoba i nie przeszkadzają jej te minimalne tutaj zagięcia i woli taką wersję niż z pikowaniami. Druga kwestia jest taka, że tych miejsc będzie tak naprawdę bardzo mało, ponieważ tu jest ta ściana, no ale tutaj będzie siedzenie zamieniane na łóżko, więc będzie widać taki kawałek. W momencie, gdy będzie to siedzenie, tutaj będą poduchy, więc w zasadzie cała ta część będzie zasłonięta. Tutaj na górze będą półki, tu pewnie jakieś firanki. Z tej strony będzie maskownica na okno, więc tak naprawdę tu będzie widoczny mniej więcej taki pasek. Więc tej tapicerki, tych zagięć na tapicerce będzie stosunkowo mało. A inne elementy, takie na przykład jak ta ściana, które dzisiaj będę chciał wykończyć tapicerką, nie będą izolowane już tą folią aluminiową. Tapicerka nie będzie również do tej deski przyklejana, tylko będzie po prostu obleczona i otakerowana od drugiej strony. Więc myślę, że tutaj w ogóle tego problemu nie będzie. I będę też mógł wykorzystać wprawdzie w innym kolorze, ale taki materiał jak tutaj był używany wcześniej. Myślę, że te dwa rodzaje materiału i dwa kolory, które wybrałem, bardzo fajnie się zgrają i będzie to naprawdę ładnie wyglądać. Także muszę tutaj troszeczkę sobie przemeblować układ w przyczepce, odkręcić tą ścianę i za chwilę się widzimy, będziemy tapicerować tą ściankę. No dobra, więc jak bym chciał to zrobić? Tutaj mam już zdemontowaną tą ściankę, która tam stała, ponieważ w momencie, gdy będziemy sobie tutaj siedzieć albo leżeć po prostu na łóżku, no to chciałbym mieć możliwość takiego fajnego, komfortowego opierania się o tą ściankę, żeby było po prostu miękko, a nie żeby była tylko taka deska. Więc zamówiłem sobie taką oto watę. To jest włóknina poliestrowa. Na początku jakby pierwszej myśli było zastosowanie pianki tapicerskiej, natomiast po rozmowach z osobami, które zajmują się tapicerowaniem, stwierdziłem, że taka włóknina będzie zdecydowanie lepsza, z tego względu, że z pianką za jakiś czas będzie ten sam problem, który był tutaj z pianką przy tapicerce, czyli ta pianka skruszeje i po prostu się rozpadnie. Więc taka włóknina wydaje się dużo trwalsza i pewnie dobrze się sprawdzi. Pojawił się też pewien problem. Chciałem kupić włókninę o grubości 1 cm i zastosować 2, może 3 warstwy, ale raczej 2. Ale niestety ta włóknina, która mi przyszła, jest, powiem szczerze, bardzo słabej jakości. Ona teoretycznie miała mieć centymetr, jak ma pół centymetra, to jest maks, więc będę musiał dać tego grubiej. W związku z tym przyszykowałem sobie tutaj już 4 warstwy tej włókniny, co w sumie faktycznie będzie miało około 2 cm i myślę, że to już będzie taka grubość, która pozwoli komfortowo się o to opierać. No i oczywiście na to przyjdzie jeszcze materiał. Całość zostanie zawinięta i otakerowana od drugiej strony
także myślę, że będzie to fajnie wyglądało. Druga kwestia jest też taka, że tak jak widzieliście we wcześniejszych materiałach, starałem się w miarę precyzyjnie powycinać tą ściankę, no ale oczywiście ona nie jest tak idealnie docięta jak meble ze sklepu, a takie właśnie owinięcie spowoduje, że zgubią się te takie niewielkie nierówności przy cięciu i myślę, że to będzie estetycznie dzięki temu wyglądało. Ok, w takim razie potrzebuję jeszcze tutaj ten wierzchni materiał. Odwrócę sobie całość i spróbuję to potapicerować. Stwierdziłem, że jednak na podłodze będzie mi zdecydowanie łatwiej niż na takim prowizorycznym stole. Łatwiej będzie mi też obrócić, naciągnąć ten materiał. Także jeszcze raz zrobiłem przemeblowanie i postaram się to rozłożyć sobie tutaj na stole. Zrobiło się dosyć ciasno, bo mam tutaj dosyć dużo rzeczy teraz poskładanych, ale spróbuję jakoś się tutaj zmieścić. Ok, w takim razie plan jest taki. Rozkładam materiał, na to idzie ta owata i nad nią ścianka. Zawijam, takeruję po krawędziach i powinno być ok. A jak wyjdzie, to zaraz zobaczymy. No dobrze, większość tej ścianki mam już otapicerowane. Powiem szczerze, że nie była to ani ciężka, ani trudna praca, naprawdę jest to proste. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby dosyć mocno ten materiał naciągać, dzięki temu nie będzie on się marszczył, będzie taki fajny, naprężony. Jest fajnie, mięciutko, przyjemnie. Tutaj pozostał mi jeszcze taki element, bo zaznaczyłem sobie, nie wiem czy to widać na kamerze, tutaj, do którego miejsca będzie zabudowa i muszę poniżej tej zabudowy przytakerować materiał i go odciąć, ponieważ nie chcę mieć tutaj tak wszystko do końca wytapicerowane. Po pierwsze byłoby mi ciężko tutaj te łuki zrobić, a nie jest to do niczego potrzebne, a po drugie będę potrzebował prawdopodobnie tutaj gdzieś jeszcze robić otwory i dużo łatwiej będzie mi to zrobić przez samą deskę niż przez deskę, która jest otapicerowana. Dlatego muszę sobie to jakoś tak mniej więcej tutaj zaznaczyć i spróbuję od tej strony, to jest gdzieś tutaj, to jest w tym miejscu, czyli poniżej tego miejsca, czyli gdzieś powiedzmy tutaj, chcę sobie to przybić. Ok, tą stronę mam. No i jeszcze pozostało tutaj. Czyli to by trzeba było gdzieś w tym miejscu przybijać. Oczywiście trzeba to wszystko naciągnąć. Na tej pierwszej krawędzi tam strasznie mało tego materiału na zakładkę dawałem. Po prostu wystraszyłem się, że troszeczkę za mało wyciąłem, za mały zapas zostawiłem na zawijania. Ale jak się okazało, po prostu za mało ten materiał naciągałem, dlatego później już mając go przytwierdzonego z jednej strony i ciągnąc z drugiej strony, tam było to zdecydowanie szerzej, nie jest to porówno, ale myślę, że to w niczym nie będzie przeszkadzało.
Ok, w takim razie pozostaje mi tutaj do skończenia jeszcze ten kawałeczek, zawinięcie tutaj rogów i ścianka będzie wytapicerowana. Myślę, że fajnie będą te kolory ze sobą wyglądały, jak to się już zamontuje. No to może czas na małe podsumowanie. Zobaczcie, tak mi to wyszło. Tutaj krawędzie. Myślę, że będzie lepiej to może widać, jak już ją zamontuję, ale jest ładnie napięty materiał. Myślę, że jak na pierwszy raz to jest całkiem ok. Pierwsze tapicerowanie takiej płyty za mną. Naprawdę nie ma się czego bać, nie było to trudne. Tak jak mówiłem, wystarczy dobrze naciągać materiał, żeby był ładny, napięty i idzie to naprawdę bardzo fajnie. Ok, ścianka wraca na swoje miejsce, no i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Ścianka jest już na swoim miejscu, jeszcze nie jest przykręcona, ale już stoi w miejscu, gdzie powinna stać. Tam z boku widać bałaganik całej reszty, natomiast tą część już mam w miarę ogarniętą. Także zabieram się za przykręcenie ścianki. No i myślę, że kolejną rzeczą, za którą będę mógł się wziąć, będzie montaż tutaj tego siedziska ze zbiornikiem. No dobrze, ścianka wróciła na swoje miejsce, podobnie jak zabudowa ze zbiornikiem. Powiem szczerze, że robi się tutaj coraz fajniej i coraz przytulniej. Już nie mogę się doczekać, aż przynajmniej ta połowa przyczepki będzie zabudowana i wytapicerowana, tak żeby już wszędzie tutaj dookoła było ładnie. Mam nadzieję, że Wam również podobają się efekty mojej pracy. Kolejną rzeczą, którą chciałbym zrobić, to zająć się tutaj tą zabudową. Być może pamiętacie, ale na którymś ze wcześniejszych odcinków, kiedy robiłem tą zabudowę, pojawił się pewien problem. Bardzo ciężko z niej wyciągnąć i włożyć do niej zbiornik. To jest jeden problem. Może mniej istotny, natomiast drugi problem jest taki, że po tej stronie znajduje się przyłącze wody do tego zbiornika. I w tym momencie, jak tutaj przyjdzie mi front, te listewki są tutaj wypełnione, więc przez to nie mam możliwości, jak przeprowadzić ten wąż z tej strony tutaj. Podobnie jest z tyłu, również tutaj są listewki te pionowe i one uniemożliwiają takie przeprowadzenie tego węża, więc będę musiał troszeczkę to zmodyfikować. Pomysł mam taki, aby usunąć na tej wysokości te pionowe listewki, tutaj, tutaj i tutaj, te trzy. To pozwoli mi tutaj, po tej stronie przeprowadzić te przyłącze wody, ten wąż z wodą. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Temat tapicerowania ścianki mam już załatwiony, więc teraz chciałbym zająć się frontem tego siedziska i również go wytapicerować. Zanim jednak zabiorę się za tapicerowanie tego frontu, muszę tutaj jeszcze zrobić małą modyfikację, wyciąć sobie taki niewielki przepust po to, żeby mieć możliwość przeprowadzania przewodów z jednej strony na drugą stronę przyczepki. Także od tego zacznę, a następnie już biorę się za tapicerowanie. Muszę sobie jakoś wyznaczyć miejsce tego przepustu. Tutaj do tego miejsca mam płaską podłogę, później jest to zagięcie, więc na pewno nie chciałbym, żeby ten przepust mi wchodził już na podłogę. Więc myślę, że jeśli będzie on
tej wielkości to naprawdę będzie w zupełności wystarczający. No i odrysuję sobie tutaj po prostu taki kształt. Myślę, że będzie w porządku. Tej wielkości przepust pozwoli mi spokojnie, tutaj swobodnie przeprowadzać jakieś przewody, nie będę musiał się przeciskać, a jednocześnie będzie on na tyle mały, że nie będzie tutaj kolidował ze ścianką grodziową, która w tym miejscu będzie przebiegać. Zabieram się więc do wycinania. Warto oczywiście tutaj brzegi przeszlifować, żeby nie było zadziorków. Ponieważ ten element będzie tapicerowany, warto też pamiętać tutaj o narożnikach, żeby one nie były szpiczaste, żeby nie były ostre, po to, żeby nam nie kaleczyły materiału. No to czas zabrać się za tapicerowanie. Ten element jest mniejszy od ścianki, więc dużo łatwiej będzie mi się tutaj z nim zmieścić i mam nadzieję, że lepiej uda mi się pokazać cały ten proces tapicerowania niż w przypadku ścianki. Tam byłem bardzo mocno ograniczony jakby gabarytami przyczepki i tej płyty do tapicerowania. Także zabieram się do pracy. Mam przygotowany materiał do tapicerki. Wygląda on w ten sposób. Ok. Sprawdziłem, w którą stronę układają się tutaj te włoski, żeby one były tak samo jak na ściance. I widzę, że będę musiał w ten sposób go ułożyć. Dobrze. Natomiast ścianka ma być tapicerowana, front ma być tapicerowany w ten sposób i do tego jeszcze potrzebuję tą włókninę. Chciałbym, żeby to było takie fajne, mięciutkie. Natomiast nie musi ono być aż tak bardzo puszyste jak ściana, w związku z tym tej włókniny dam mniej. Będą to 3 takie warstwy. To również sobie tutaj już wstępnie wymierzyłem. Było mi po prostu łatwiej zrobić to poza przyczepką. Ona jest dużo za szeroka, ale taki po prostu miałem pasek, więc już nie chciałem tutaj się bawić i go odcinać. Przytnę go sobie już po wszystkim. Podobnie też z tym materiałem na tapicerkę. On również jest zdecydowanie za szeroki, ale po prostu taki kawałek mi został. Już nie widziałem większego sensu, żeby go ciąć. No dobrze, tak sobie to rozmierzyłem, tak mam to tutaj rozplanowane, więc nie pozostaje nic innego jak przytakerować pierwszy fragment. Nie wiem, czy zauważyliście, ja sobie wymyśliłem taką metodę, nie wiem, czy to jest dobra metoda, ale mi się sprawdza, że nie przybijam, nie takeruję tego materiału od razu od samego brzegu, tylko gdzieś tutaj łapię sobie go na środku, po to, żeby móc później łatwiej te brzegi sobie wykończyć. W momencie, gdybym to przybił od razu na brzegu, no to wtedy ciężko by mi było tutaj cokolwiek już z tym zrobić. Teraz łapię po długości cały ten element, zostawiając właśnie brzegi, po to, żeby mieć to tutaj przyłapane i móc z drugiej strony ten materiał naciągnąć, dzięki czemu nie będę miał takich właśnie załamań tego materiału, nie będzie mi się marszczył. Zaraz Wam to pokażę może z tej strony. O.
Tak to wygląda z tej strony. Tu mogę jeszcze sobie wszystko ponaciągać. I teraz podobnie, najpierw naciągam włókninę troszeczkę i od środka, zobaczcie, jak naprężę ten materiał, to on w tym miejscu, gdzie jest naprężony, przestaje mi się już marszczyć. Tutaj jest pomarszczony, a w tym miejscu już takiego efektu nie ma. Więc łapię go dosyć mocno. I naciągam. I w tym momencie troszkę mi jest to ciężko zrobić tak w powietrzu, żebyście też coś widzieli, ale w tym momencie sobie go tutaj już przybiję. Jeszcze raz to tutaj sobie zrobię. Najwyżej ten pierwszy zszywacz wyciągnę i poprawię. I tak kawałek po kawałku, po prostu naciągając to dosyć mocno, nie powinno mi się tam nic zmarszczyć. Sprawdźmy. No właśnie, ten kawałeczek jest ładny, taki właśnie niepomarszczony. Więc w ten sam sposób tutaj raz za razem przesuwam się dalej. No dobrze, mam tu już całkiem spory fragment otakerowany. Zobaczmy, czy tutaj się nic nie dzieje. No nie, jest wszystko ładnie, gładko. Tu są zmarszczki, ale te zmarszczki są właśnie na końcach, gdzie kończą się właśnie te miejsca z zszywaczami. Jak widzicie, idzie to całkiem sprawnie. Nie ma z tym większego problemu. I teraz tak, mamy tutaj narożnik i z narożnikami problem polega na tym, że jak zrobimy sobie tutaj taką zakładkę, tak i w ten sposób, no to w tym miejscu mamy tej włókniny 2 razy grubiej, tak, bo mamy i stąd, i stąd. W związku z tym trzeba ten nadmiar po prostu odciąć. To, co mi tutaj przeszkadza, po prostu odcinam. W ten sposób i w tym momencie mam tutaj mniej więcej tą samą grubość, co wszędzie w pozostałych miejscach. Naciągam materiał. Przyszpilam tyle, żeby to się trzymało. Układam drugą warstwę tej włókniny i na zakładkę, może w ten sposób spróbuję Wam to pokazać. Układam drugą warstwę tej włókniny i w tym momencie tu naciągam i na zakładkę w ten sposób. O. No i oczywiście tutaj pozostaje teraz wykończenie, czyli przejechanie wszędzie już dokładnie takerem, żeby to się mocno trzymało. Nie zapominając oczywiście o naciąganiu materiału. Tutaj w tym miejscu mam ten łuk
który idzie tutaj. No i też nie chcę mieć tutaj tej włókniny tak strasznie grubo. W związku z tym po prostu ją przecinam. I wycinam to, co mi jest w nadmiarze. No, zobaczcie, w ten sposób. A tu jeszcze troszeczkę. Ok. I teraz mogę tutaj naciągać ten materiał. Robiąc dalej ten łuk. Ten przepust będzie wycięty i żeby mi się nie marszczył, to tutaj z kolei z tej strony go otakeruję. Czyli tą stronę w zasadzie mam. Pozostaje mi jeszcze tylko ta strona. Tak jak mówiłem, ja nie jestem tapicerem, robię to po prostu tak, jak wydaje mi się, że będzie dobrze, ale spróbuję może jeszcze raz Wam pokazać, w jaki sposób ja to robię i myślę, że to jest całkiem dobry sposób, przynajmniej do takiego amatorskiego tapicerowania. Otóż przecinam sobie tutaj do rogu, no bo gdyby to tak było, no to nie upcham tego w żaden sposób, to jest za grube, za dużo tego jest. I następnie odcinam ten nadmiar, który by mi przeszkadzał. O, w ten sposób. A następnie, tak jak przy pakowaniu prezentów, naciągam, przybijam. Ok. Ten nadmiar materiału oczywiście odetnę. No ok, tak mi to wyszło, to zaraz poodcinam. I tak samo tutaj z drugiej strony. Ok. I zobaczmy, z tej strony wszystko jest równo, nie ma żadnych zmarszczek. Także myślę, że fajnie to będzie wyglądać. No dobrze, odetnę sobie te nadmiary, bo one do niczego nie są potrzebne. Ok, czas na małe podsumowanie. Mam nadzieję, że pomimo tych ograniczeń przestrzennych jakoś udało mi się w miarę pokazać Wam, jak zrobiłem sobie ten front do siedziska. Z tej strony on wygląda w ten sposób. Tutaj jest to wycięcie na kable. Na razie nie będę tego przecinał, tego materiału, ponieważ nie wiem w tym momencie, czy w ogóle będzie taka potrzeba. Na pewno jakieś przewody tutaj będą przechodzić, ale ile tego będzie na ten moment, nie wiem. Być może będzie wystarczyło jedynie odgięcie tego materiału i to wystarczy, żeby te przewody się zmieściły. Natomiast z drugiej strony mój front wygląda w ten sposób. Ładnie, nieładnie, nie wiem, sami ocencie. Wydaje mi się, że jest nie najgorzej.
Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi zobaczyliście, że to wcale nie jest trudne, wystarczy tylko troszkę staranności, troszkę się przyłożyć i można to zrobić, myślę, jak na takie amatorskie warunki, całkiem nie najgorzej. Zobaczcie, tutaj tak to wygląda, że można ten materiał po prostu odgiąć, natomiast jeśli byłaby potrzeba przeprowadzenia czegoś grubszego, to można tu po prostu ten materiał przeciąć, on się nie strzępi, tu jest przytakierowane, więc to będzie się trzymać. Ok, więc myślę, że czas na przymiarkę. Zobaczmy, jak to wygląda na miejscu. Na razie go tylko tak przyłożę. On będzie przykręcony zarówno tutaj na dole, ta listwa przez podłogę, aż do tych belek podłogowych, dzięki czemu ta konstrukcja będzie też w pewnym stopniu stabilizować i usztywniać podłogę, ponieważ sklejka w pionie jest bardzo sztywna, więc będzie to takie dosyć mocne usztywnienie przebiegające w poprzek listewek, które idą tutaj, także myślę, że to fajnie wzmocni, usztywni podłogę. Ja nie czuję, żeby ona jakieś tutaj szczególnie uginała, ale myślę, że nie zaszkodzi. Natomiast tutaj, tak jak widzieliście, te listewki są popodcinane, aby tędy można było przeprowadzić wąż zasilający zbiornik z wodą. Więc wcześniej, jak pewnie widzieliście na niektórych ujęciach, ja już sobie tutaj na tym siedziałem. No w tym momencie nie mogę, bo nie ma tutaj tego podparcia. Więc pomysł mam taki, aby pod tymi listewkami tutaj przykleić i przykręcić wkrętami listewki, które będą podporą dla tych listewek, oraz oczywiście tutaj w miejscu łączeń zastosować te takie kątowniki i również te elementy poskręcać. Wydaje mi się, że jeśli będą te kątowniki plus jeszcze ta podpora tutaj pod spodem w ten sposób, to nie ma opcji, żeby te listewki się załamały i opadły. No dobrze, już wiecie, jaką mam koncepcję na zrobienie tej skrzyni. Finalnie to wygląda w ten sposób. Ja sobie w międzyczasie również tą zabudowę zważyłem i cała ta konstrukcja, oczywiście bez zbiornika, ale cała konstrukcja tego siedziska bez frontu waży niecałe 2 kg, natomiast front bez tapicerki waży 700 kg. Więc w tym momencie to siedzisko razem z tapicerką, bez zbiornika oczywiście, no bo zbiornik tutaj nie jest siedziskiem, waży około 4 kg, także myślę, że to jest bardzo fajna waga. Ok, więc przymierzmy. Tak się to prezentuje. Wybrałem taki sposób wykańczania zabudowy z kilku powodów. Po pierwsze, sprawia on, że jest to takie miłe w dotyku, miłe w obcowaniu, moim zdaniem ładne. Druga kwestia jest taka, że maskuje wszelkie niedoskonałości występujące na płytach. Nie trzeba wtedy tych płyt jakoś, nie wiem, szlifować i dodatkowo przygotowywać. Nawet jeśli ona jest gdzieś lekko uszkodzona lub przybrudzona, to nie jest to żaden problem. Kolejną dla mnie bardzo dużą zaletą było to, że ja nie mam stolarni, w której miałbym precyzyjne urządzenia do cięcia. Starałem się to w miarę precyzyjnie poprzycinać, no ale to wszystko jest praca ręczna, więc te cięcia nie są takie idealnie równe i wydaje mi się, że jestem o tym przekonany, że gdybym takie ręcznie cięte elementy ze sobą próbował spasować, to na pewno powstawałyby jakieś takie niedoskonałości, szczeliny i powiem szczerze, mi by to przeszkadzało, raziłoby mnie to, więc nie chciałem czegoś takiego, chciałem tego uniknąć, a właśnie obicie tych elementów materiałem i jeszcze tutaj z delikatną tą włókniną, sprawia, że te wszystkie jakieś takie malutkie nierówności giną, nie mają znaczenia. Tak samo tutaj przy łączeniu mebli czy przy podłodze to wszystko się zatraca, ponieważ właśnie ta włóknina, która jest na krawędziach, daje ten margines błędu. Pokażę Wam jeszcze może z bliska, jak mi to wyszło. Zobaczcie, tak prezentuje się to od frontu. Tutaj
ten front dociska do ścianki, lekko wciskając tą włókninę, więc to jest wszystko tutaj ładnie spasowane. Tutaj z tej strony również myślę, że udało mi się to ładnie spasować. Tutaj mamy to przejście na przewody. No, mogę przełożyć rękę, więc wydaje mi się, że spokojnie te przewody się zmieszczą. No ale tak mówiłem, jeśli będzie potrzeba, można to naciąć i wtedy tego miejsca będzie dużo więcej. Tutaj od góry mam właśnie przejście pod tymi szczebelkami na przewód z wodą i jakąś ewentualnie elektrykę. Wiązka od przyczepy pójdzie z tej strony, ponieważ tu mam troszeczkę miejsca i tędy przeprowadzę wiązkę elektryczną na tył przyczepy zasilającą światła. No i tak jak mówiłem, tutaj na tej ściance będą przyklejone, to jeszcze Wam pokażę, przyklejone i przykręcone podpory pod te listewki, a te listewki ze sobą będą skręcone takimi właśnie kątownikami jak po drugiej stronie. Według mnie wygląda to ładnie, mi się podoba. Te takie mazaje to jest jedynie kwestia ułożenia się tego materiału, więc to nie jest brudne, to po prostu jest tylko tak poszurane. Wydaje mi się, że taka konstrukcja się sprawdzi, że będzie ona wytrzymała i solidna, a jak to wyjdzie w praniu, to zobaczymy. Jak wcześniej widzieliście, już siedziałem na tej skrzyni. Myślę, że zmiana sposobu podparcia tych listewek za wiele tutaj nie zmieni. Nie załamało się to jak do tej pory, więc jestem dobrej myśli. Oczywiście pozostaje jeszcze kwestia tutaj przykrycia tej skrzyni. Do wykonania góry myślę, że wykorzystam sklejkę brzozową, a nie sklejkę topolową o grubości 6 mm. Testowałem sklejkę 4 mm i da się na niej usiąść, ale jest ona dość wiotka. Myślę, że 6 mm będzie już ok. Natomiast jest ta sklejka brzozowa dużo bardziej wytrzymała mechanicznie od sklejki topolowej, a wiadomo, kładąc się tutaj na to łóżko, czy siadając na siedzisko, ta pokrywa będzie na pewno się troszeczkę uginać, będzie pracować, więc chcę wybrać sklejkę, która mechanicznie będzie wytrzymalsza od topoli. Ok, dajcie znać, co o tym sądzicie, czy podoba Wam się taka zabudowa, czy uważacie, że ta konstrukcja ma sens i że się sprawdzi. A ja na ten moment się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji i do następnego. Cześć!